ታችሁ በዛሬው የምዕራፍ 2ን ዩኒት 5 የተሰኘው ርዕስ ቤዚክ ኮምፒውተር ኦርጋናይዜሽን ኤንድ ዲዛይን በሰብጀክት ትምህርታዊ ኮርስ ኮምፒውተር ኦርጋናይዜሽን ኤንድ አርኪቴክቸር የተዘጋጀው ትምህርታዊ አይነት ነው። እሱ አብረን እንመለከታለን። አብራችሁ ቆዩ። የመጀመሪያው ርዕስ the first title we're going to discuss about instruction cycle. A program residing in the memory unit of the computer consists of a sequence of instructions. በኮምፒውተር ማንኛውም ሜሞሪ ክፍል ውስጥ የሚኖሩ ፕሮግራሞች ምንድነው መመሪያዎችን ቅደም ተከተል ያላቸው መመሪያዎችን እንዲያስከትል ያደርጋል። የሜሞሪ አሃዱ ምንድነው? የሜሞሪ ክፍሎችን በኮምፒውተር ውስጥ የሚያጠቃልሉ ምንድነው? የመመሪያ ቅደም ተከተል አላቸው ማለት ነው። The program is executed by going through a cycle for each instruction, the so-called Fetch-Decode-Execute cycle. ይሄ አንደኛው የመርሃ ግብሩ የሚከናወነው ለእያንዳንዱ መመሪያ ዑደት በማለፍ የሚያደርገው ምንድነው? Fetch-Decode-Execute ዑደት ተብሎ ይጠራል ማለት ነው። What's called Fetch-Decode-Execute cycle. Each instruction cycle in turn is subdivided into a sequence of phases. እነዚህ እያንዳንዱ የማስተማሪያ ዑደት በተራው በየደረጃው የተከፋፈለ ነው የሚመጣው። In the basic computer, each instruction cycle consists of the following phases. እነዚህ ምንድነው? በመሰረታዊ ኮምፒውተር ውስጥ እያንዳንዱ የትምህርት ዑደት የሚከተሉትን ደረጃዎች ያካትታል። The first, fetch an instruction from memory. አንደኛ መመሪያውን ከማስታወስ ያውጡ። Decode the instruction. መመሪያዎቹን ከሜሞሪ እንዲያወጡ ይፈቅዳል። አንደኛ። The second one, decode the instruction. መመሪያውን ይግለጹ። The third, read the effective address from memory if the instruction has indirect address. ሶስተኛ ነገር ደግሞ መመሪያው ቀጥተኛ ያልሆነ ከሆነ ውጤታማ አድራሻው ከማስታወሻ አድራሻውን ያንብቡ። The fourth, execute the instruction. መመሪያውን ያስፈጽሙ። Upon the completion of step 4, the control goes back to step 1 to fetch, decode, and execute the next instruction. And this process continues indefinitely unless a halt instruction is encountered. ደረጃ 4 ሲጠናቀቅ መቆጣጠሪያው ወደ ደረጃ 1 ፈልጎ ለማግኘት ለመለያየትና ለማስፈጸም ይመለሳል ማለት ነው። በእነዚህ የሚቀጥላቸው መመሪያ ማለት ነው። And then ከዛ በኋላ ምንድነው የሚፈጠረው? የhalt instruction. ይሄ ማለት halt ማለት stop ወይም terminate የሚያደርግ ማለት ነው። የሚያቆም መመሪያ ካላጋጠመ በስተቀር ይህ ሂደት ላልተወሰነ ጊዜ ይቀጥላል ማለት ነው። The first, fetch the instruction. አንደኛ መመሪያውን ያምጡ። Initially the program counter PC is loaded with the address of the first instruction in the program and SCC is cleared to 0, providing a decoded timing signal T0. After each clock pulse, SCC is incremented by 1 so that the timing signals go through a sequence T0, T1, T2 and so on. እንዴት መሰላችሁ? አንደኛ ነገር እንዴት የሚያደርገው መጀመሪያው ላይ የፕሮግራሙ ቆጣሪው በፕሮግራሙ ውስጥ ያለው መመሪያ አድራሻ ሲጭን ከዛ ኤስሲ ወደ 0 ጸድቷል ማለት ነው። የዲኮዱ ጊዜ ምልክት ሲያቀርቡ እንዴት ነው የሚያደርገው? ፕሮግራም ካውንተሩ ይጭናል ማለት ነው። አንድ በእያንዳንዱ አድሬስ the first instruction ምንድነው የሚያደርገው? ኤስሲ ክሊር ያደርጋል ወደ 0። ከዛ የዲኮድ ጊዜ ምልክት ያቀርባል። የእያንዳንዱ ሰዓት ምት በኋላ ኤስሲ በአንድ ይጨምራል። ስለዚህም የጊዜ ምልክቶችን በቅደም ተከተልን በቲ0 ቲ1 ቲ2 እና የመሳሰሉትን በቅደም ተከተል ያሳልፋል ማለት ነው። Since the address lines of the memory unit are hardwired to AR, address of the instruction to be fetched must first be placed in AR. የማህደር ትውስታ ክፍሉ የአድራሻ መስመሮች ከኤአር ጋር የተጣመሩ ስለሆኑ መመሪያው መሆን ያለበት አድራሻ የተወሰደ መጀመሪያ በኤአር ውስጥ መቀመጥ አለበት። Thus, the first register transfer in an instruction cycle should be transferring the content of PC. Address of the instruction to be brought
and for execution to AR. ስለዚህ በማስተማሪያ ዑደት ላይ የመጀመሪያው የመመዝገቢያ ሽግግር የፒሲውን ይዘት ማስተላለፍ አለበት። ለአፈጻጸም የሚቀርቡ መመሪያ አድራሻ ወደ AR ያስተላልፋል ማለት ነው። ይሄንን ምንድነው የሚያደርገው? ከፍተኛ ኢንስትራክሽን ሳይክል ያስፈልጋል ማለት ነው። ሶስተኛው ነገር ደግሞ እዚህ ጋር ኢንስትራክሽኑ ላይ ከቲ0 AR ፕሮግራም ካውንተር ያስተላልፋል ማለት ነው። ከዛ የባስ ፒሲው ያስመርጣል ማለት ነው። ባስ selects program counter to load. And then the current instruction is brought from the memory into instruction register and program counter is incremented. በመቀጠል ያውኑን መመሪያ ከማስታወሻ ወደ IR እና PC ይመርጣል እንዲሁም በአን ጨምራል ማለት ነው። ከዛኛው ደግሞ ይሄንን በተመለከተ በቲ1 ከሜሞሪ አድሬሱ ወደ ኢንስትራክሽን ሜሞሪ ሬጂስተር ያስተላልፋል ማለት ነው። ከዛ በፕሮግራም ካውንተር በአንድ በጨመረ ቁጥር እዚች ጋር PC ይባላል። ባስ selects RAM memory read is set. ከዛ በኋላ የባስ ራሙ ያስመርጣል ማለት ነው። ከዛ ሜሞሪ ሪዱ ደግሞ ሴት ያደርጋል። ከዛ load increment instruction register የሚያደርገው ደግሞ በINR PC1 ይሆናል ማለት ነው። ሁለተኛው ደግሞ the second title decode the instruction መመሪያውን ይግለጹ ማለት ነው። T2 ከD0 እስከ D7 ዲኮድ ስናደርገው ኢንስትራክሽን ሬጂስተሩ እዚህ ጋር ሴት ያደርጋል ማለት ነው። በአሪትሜቲክ ሬጂስተር ኢንስትራክሽን ሬጂስተር ከ0 እስከ 11 ከሆነ ኢንስትራክሽን ሬጂስተር በ15ቱ አጠቃልሏል ማለት ነው። ልክ እንደ በፊቱ እንደተከታተላችሁት ኢንስትራክሽን ሳይክሉ ጋር Therefore, microoperations for the fetch and decode phases can be specified by the following register transfer statements. ስለዚህ የማምጣትና የመፍታታት ደረጃዎች ማይክሮኦፕሬሽኑ ሊሆኑ የሚችሉ በሚከተሉት የመመዝገቢያ ዝውውር መግለጫዎችን ተገልጿል ማለት ነው። T0 ከሆነ ከፕሮግራም ካውንተር ወደ አሪትሜቲክ ሬጂስተር፣ ከዛ T1 ሜሞሪ አድሬስ ከኢንስትራክሽን ሬጂስተር ፕሮግራም ካውንተር አንድ ኢንክሪመንት ስታረጉ ወደ ፕሮግራም ካውንተር ስቶር የሚያደርገው በሬጂስተር አለ። T2 ደግሞ ከD0 እስከ D7 ከሆነ በዚች ጋር እንደተመሳሰለ ዲኮድ ኢንስትራክሽን ሬጂስተር በ12 እስከ 14 ላይ የተጣመረ ከAR ከአሪትሜቲክ ሬጂስተር መጀመሪያ ኢንስትራክሽን ሬጂስተሩ ወደ አሪትሜቲክ ሬጂስተር የሚመጣበት ቁጥር እዚህ ጋር አሳይቻችኋለሁ። Input, output. A computer instruction can serve no useful purpose unless it communicates with the external environment. ይህንን አንደኛ ምንድነው የሚያደርገው? የኮምፒውተር መመሪያ እስካልተገኘ ድረስ ምንም ጠቃሚ አገልግሎት ከውጪው አካባቢ ጋር ሊሰጥ አይችልም። Instructions in data that's stored in memory must come from some input device. ምንም ቢሆን ከኢንፑት ጋር የተያያዘ በማህደረት ውስጥ የተከማቹ መመሪያዎችና መረጃዎች ከአንድ የግቤት መሳሪያዎች መምጣት አለባቸው። The computational results must be transmitted to the user through some output device. ይሄን ደግሞ የስሌት ውጤቶችን በተወሰነ ውጤት ለተጠቃሚ መተላለፍ መሳሪያ እንዲኖራቸው ያስፈልጋል። Now let us see the input-output configuration. The terminal sends and receives serial information. Each quantity of information has 8 bits of an alphanumeric code. The serial information from the keyboard is shifted into the input register INPR. አሁን እዚህኛው ርዕስ የምንመለከተው አንደኛ የግቤትና የውጤት መዋቅር የሚለው እሱ አብረን እንመለከታለን። ተርሚናሉ ተከታታይ ይለካልና ይቀበላል ይህንን መረጃ እንዲያሳይ ማለት ነው።
እያንዳንዱ የመረጃ መጠን በ8 ቢት የፊደል ቁጥር ኮድ አለው ማለት ነው። ከቁልፍ ሰሌዳው ጋር የተያያዘና ተከታታይ ያለው መረጃ ወደ ግብዓትን መመዝገቢያ ይቀይራል ማለት ነው። The serial information for the printer is stored in the output register. የአታሚው ተከታታይ መረጃ በውጤት መመዝገቢያ output register ውስጥ ተከማችቷል ማለት ነው። These two registers communicate with the communication interface serially with the arithmetic circuit in parallel. ይህንን ደግሞ በእነዚህ ሁለት መመዝገቢያዎች ከመገናኛ በይነገጽ ጋር የተያያዙ ይገናኛሉ። ከሲ ጋር በትይዩ ያላቸው input output configurations ከግብይትና ከውጤት መዋቅር ያላቸው እነዚህ አንደኛ ኢንፑት እና አውትፑት ተርሚናሎች አለ። አንደኛ እዚች ጋር ኢንፑት አለ። ኢንፑት ምንድነው? የኪቦርድ አይነት ነው። ኢንፑት ዲቫይስ ኢንፑት ተርሚናል ወደ ምንድነው የሚተላለፈው? ትራንስሚተር ኢንተርፌስ ይተላለፋል ማለት ነው። ወደ ኢንፑት ሬጂስተር ሲያስገባ ደግሞ ወደ አኪሙሌተር ሲያስተላልፈው ደግሞ አኪሙሌተሩ ፕሮሰስ ሲያደርግ output register ወደ receiver interface ያሳይቶ ከዛ ወደ printer ያሳያል ማለት ነው። ልክ በዚህ ፊገር ኮንፊገር ስናደርግ የነበርነው ነው። ሌላኛው ደግሞ the input register consists of 8 bits that holds alphanumeric input information. ቀደም እንደነገርኳችሁ የግብዓት መመዝገቢያ 8 ቢት ያቀፈ ሲሆን የፊደል ቁጥር ኮድ ግብዓት ይይዛል ማለት ነው። ይሄን ምንድነው የሚይዘው? የግብዓትን መረጃ እንደሚይዘው 8 ቢትስን ስላቀፈ ነው ኢንፑት ሬጂስተር ምንለው። The 1-bit input flag FGI is control flip flop. ባለ 1 ቢት ግቤት የመቆጣጠሪያ ፍሊፕ ፍሎፕ ነው። The flag is needed to synchronize the timing rate difference between the input devices and the computer. ይሄ ደግሞ በመካከል ያለው የጊዜ መጠን ልዩነት ለማመሳሰል ፍላግ ያስፈልጋል። ምንና ምን? የግቤት መሳሪያዎችና ኮምፒውተሩ በራሱ ጥቅም። Initially the input flag is cleared to 0. መጀመሪያ ላይ የግቤት ፍላግ ወደ 0 ይጸዳል ማለት ነው። ክሊር የሚያደርገው When a key is struck in the keyboard, an 8-bit alphanumeric code is shifted into the input register and FGI and the input flag is set to 1. ይሄ ደግሞ በቁልፍ ሰሌዳው ላይ ቁልፍ ሲመታ ባለ 8 ቢት ፊደላት ቁጥር ወደ ኢንፑት ሬጂስተር ከዛ ኢንፑት ፍላጉ በአንድ ይቀናበራል ማለት ነው። The input flag is cleared to 0 when the information is accepted by the computer. Input flag ደግሞ ወደ 0 ተጸድቷል ማለት ነው። ምክንያቱም መረጃው በኮምፒውተር ተቀባይነት ሲያገኝ ወደ ኢንፑት ፍላጉ ወደ 0 ይለወጣል ማለት ነው። And then the output register works similarly, but the direction of information flow is reversed. የውጤት መመዝገቢያው በተመሳሳይ መልኩ ይሰራል፣ ነገር ግን የመረጃው አቅጣጫ ፍሰትን ይገለበጣል ማለት ነው። Initially, the output flag is set to 1. መጀመሪያ ላይ በአውትፑት ፍላግ ተቀናብሯል፣ ወደ 1 ነው የተለወጠው። The computer checks the flag bit. If it is 1, the information from accumulator is transferred in parallel to output register and output flag is cleared to 0. እንደ በፊቱ እንደዛ እንደሆነ ማለት ነው። ስለዚህ ኮምፒውተሩ ፍላግ ይፈትሻል። አንድ ከሆነ ከአኩሙሌተር የተገኘው መረጃ ከአውትፑት ሬጂስተር ጋር በትይዩ ተላልፏል እና output flag ወደ 0 ይለወጣል ወይም ይጸዳል ማለት ነው።
The output device accepts the coded information, prints the corresponding character, and when the operation is completed, it sets to output flag to 1. ይሄንን ደግሞ ምንድነው የውጤት መሳሪያው ኮድ የተደረገው መረጃ ሲቀበል ተዛማጅ የሆኑትን ያትማልና ብረቁንፊዎችን ክዋኔው ሲጠናቀቅ output ፍላግን ወደ 1 ያቀናብራል ማለት ነው ይለወጣል ማለት ነው ይሄ output ነው ግን input device ከሆነ ግን የኢንፑት ሬጂስተሩ ከሆነ መረጃው የኢንፑት አስተውሉበት የኢንፑት ሬጂስተር መረጃው ሲቀበል ሲያልቅ ኢንፑት ፍላጉ ደግሞ 0 ይሆናል ነገር ግን የአውትፑት ዲቫይስ አውትፑት ሬጂስተር መረጃው ሲቀበል የአውትፑት ፍላጉ 1 ይሆናል ማለት ነው The basic, let us see design of basic computer. The basic computer consists of the following hardware components. A memory unit with 4096 words of 16 bits each other. መሰረታዊ ኮምፒውተር የሚከተሉትን የሃርድዌር ክፍሎችን የሚካተቱ አለ እያንዳንዱ 16 ቢት 4096 ቃላት ያለው የማህደረ ትውስታ ክፍሎችን ያላቸው በ16 ቢትሶችን እያንዳንዳቸው 4096 ቃላቶችን ይጣመራል ማለት ነው which has 9 registers 9 መመዝገቦች አለ arithmetic register program counter data register accumulator instruction register temporary register output register input register and seven flip-flops. Sabatu flip-flops ደግሞ I S E R I E N flag input and flag output to hold one bit of information. እነዚህ ደግሞ በአንድ ቢት መረጃ ለመያዝን ያስደርሳል ማለት ነው። Two decoders. A 3x8 operations decoder and 4x16 timing decoder. ሁለቱ ዲኮደሮች በ38 ኦፕሬሽን ዲኮደር ሲደርስ በ4 16ን የጊዜ ዲኮደርን ያመጣል ማለት ነው then 16 bit common bus የ16 የጋራ ባስን ይኖራል it controls logic gate የአመንካዊ ብሮችን ይቆጣጣራሉ adder የመደመር logic circuit connected to the input of accumulator ይሄን ደግሞ የመደመርና በአመንካዊ ጅረት ያላቸው ከግቤት ጋር ሲገናኝ design of accumulator logic the adder and logic circuit has 3 sets of input የመደመርና የአመንካዊ ዑደት 3 የግብአት ስብስቦች አሉ for example in the one set of 16 inputs come from the output of AC another set of 16 input comes from the data register a third set of input 8 inputs comes from the input register the output of the adder and logic circuits provides the data input for the register in addition it's necessary to include logic gate and controlling the load input register and clear and the register for controlling the operation of the adder and logic circuit. ለምሳሌ የአንድ የ16 ግብአት ስብስብ ከአኪሙሌተር ውጤት ሌላ 16 ግብአትን ከመረጃ መመዝገቢያ ሶስተኛው ጋር የግብአት 8ን ያመጣል ማለት ነው። እነዚህ ግብአት የሚመጣው ከግቤት የመመዝገቢያ ኢንፑት ሬጂስተር የመደመርና በሎጂካል አመንካዊ ዑደት ውጤት ያቀርባል ማለት ነው። እነዚህ የውሂብ ግብአትን ምንድነው ዳታ ግብአትን የመመዝገቢያ በተጨማሪ የሎጂክ አመንካዊ ብርን ማካተት በጣም ለመመዝገቢያ ውስጥ ሎድ ለማድረግ ኢንሰርት ኢንፑት ሬጂስተር እና ክሊር ለመቆጣጠር አስፈላጊ ነው የመደመርና ከሎጂካል አመንካዊ ዑደት ጋር አሰራር በተያያዘ መልኩ ማለት ነው In order to design the logic associated with accumulator it's necessary to go over the register transfer statements ከኤሲ ጋር የተያያዘው አመንካዊ ለመንደፍ በላይ ማለፍ አስፈላጊ ነው ለዝውውር መግለጫዎችን እንዲመዘግቡ ማድረግ
when we see on the central processing unit as the title which is given here. The part of the computer that performs the bulk of data processing operation is called the central processing unit and is referred to as the CPU. የኮምፒውተር ክፍል ብዙ የመረጃ ማቀነባበሪያ ስራዎችን የሚያከናውነው የሴንትራል ማቀነባበሪያ ማዕከለኛው ማቀነባበሪያ ክፍል ሴንትራል ፕሮሰሲንግ ዩኒት ይባላል ወይም CPU ተብሎ ይጠራል. And the CPU is made up of three major parts. The first is the register. The second is the arithmetic and logical unit. And the third is the control unit. ዛሬ የምነግራችሁ CPU በሶስት ዋና ክፍሎችን የተዋቀረ ነው. The first, the register state stores intermediate data using during the execution of the instructions. አንደኛ የመመዝገቢያ ስብስብ መመሪያውን በሚፈጽምበት ወቅት ጥቅም ላይ የሚውለውን መካከለኛ መረጃ ያከማቻል ማለት ነው. The second, the arithmetic and logic unit performs the required microoperations for executing the instructions. ሌላኛው ደግሞ ሂሳባዊና መንኪያዊ ክፍል ይህንን ለማስፈጸሚያ የሚያስፈልጉትን ማይክሮኦፕሬሽኖችን መመሪያዎችን ያከናውናል. And then the control unit supervises the transfer of information among the registers and instructs the arithmetic and logic units as to which operation to perform. ሌላኛው ደግሞ የቁጥጥር ክፍል የመረጃ ልውውጥን በመመዝገቢያዎችን መካከል ይቆጣጠራል፣ ሂሳቡን ያስተምራል፣ የትኛው ክዋኔ እንደሚፈጽም የአመንካዊ ክፍሎች ያጠቃልላል ማለት ነው. The CPU performs a variety of functions dictated by the type of instructions that are incorporated in the computer. CPU የተካተቱት የመመሪያ አይነት የታዘዙ የተለያዩ ተግባራትን በኮምፒውተር ያከናውናል. Computer architecture is sometimes defined as the computer structure and behavior as seen by the programmer that uses machine language instructions. የኮምፒውተር አርኪቴክቸር አንዳንድ ጊዜ ኮምፒውተር መዋቅርና ባህሪ ተብሎ የሚገለጸው የማሽን ቋንቋ መመሪያዎችን የሚጠቀሙትን ፕሮግራመሮችን ማስተማሪያ አላቸው ማለት ነው. This includes the instruction formats, addressing modes, the instruction sets, the general organizations of the CPU register. ይህንን የማስተማሪያ ቅርጸቶችን የአድራሻ ሁኔታዎችን የትምህርት ስብስቦችና የአጠቃላይ የሲፒዩ መመዝገቢያ ድርጅቶችን ያካትታል ማለት ነው. The major components of CPU. CPU የምናስተውልባቸው በሶስት ኮምፖነንቶች በሶስት ክፍፍል ያላቸው አንደኛ register, arithmetic እና arithmetic and logical unit እና control. ግን ኮንትሮል ምንድን ነው የሚያደርገው? አንደኛ ነገር register ደግሞ ራሱ execute የሚያደርገው instruction አለ. arithmetic logical unit ደግሞ ከማይክሮ ኦፕሬሽን ጋር የተያያዘ አለ. ኮንትሮል ምንድን ነው የሚያደርጋቸው? ኮንትሮል ዩኒት ደግሞ በሬጂስተር እና በአሪትሜቲክ ሎጂካል ዩኒት ኮንትሮል የሚያደርገው የሚቆጣጠረው ማለት ነው. General register organizations. Having to refer to memory locations for such applications is time consuming because memory access is the most time consuming operation in a computer. ለእንደዚህ አይነት መተግበሪያዎች የማህደረ ትውስታ ቦታዎችን ለማጣቀስ ጊዜ የሚፈጅም ምክንያቱም የማህደረ ትውስታ መዳረሻ በውስጥ ብዙ ጊዜ የሚወስድ ኮምፒውተር ክወና ነው. It's more convenient and more efficient to store these intermediate values in processor register. እነዚህን መካከለኛ ሴቶች ለማከማቸት የበለጠ ምቹና የበለጠ በአቀነባባሪ በመመዝገብ ውስጥ ቀልጣፋ ነው. When a large number of registers are included in the CPU, it's most efficient to connect them through a common system bus. ብዙ ቁጥር ያላቸው መዝገቦች በሲፒዩ ውስጥ ሲካተቱ በጣም ብዙ ከአንድ ጋራ ባስ ስርዓት እነሱን ለማገናኘት ውጤታማ ሊሆን ይችላል. The registers communicate with each other not only for direct data transfers.
and but also while performing various microoperations. መዝገቦቹ በቀጥታ መረጃን ለማስተላለፍ ብቻ ሳይሆን እርስ በርሳቸው ይገናኛሉ። ነገር ግን የተለያዩ ጥቃቅን ስራዎችን ሲያከናውን ማለት ነው። When we see to the output of each register is connected to multiplexers to form the two buses A and B. እያንዳንዱ መዝገብ ውጤት ከበርካታ ሰሪዎች ጋር የተገናኘ ሁለት ባሶችን A እና B ይገናኛሉ ማለት ነው። በእያንዳንዱ መልቲፕሌክሰሮችን አላቸው። The selection lines in each multiplexer select one register or the input data for the particular bus. And then the A and B buses from the inputs form the inputs to common arithmetic logical unit. በእያንዳንዱ መልቲፕሌክሰር ውስጥ ያሉት የመምረጫ መስመሮች አንድ መመዝገቢያ ወይም የግብይት መረጃን ለተለያየ ባስ ይመርጣሉ። እና ቢ ባሶች የጋራ ሂሳብ አመንካዊ ክፍል ግብአቶችን ይመሰረታሉ ማለት ነው። The operation selected in the arithmetic and logical unit determines the arithmetic or logical microoperation that is to be performed. በሂሳብና አመንካዊ ክፍል ውስጥ የተመረጠው ክዋኔ ሂሳቡን ወይም በአመንካዊ የሚሰራው microoperation ይወስናል። The result of microoperation is available for output data and also goes into the input of all the registers. የማይክሮኦፕሬሽን ውጤት ለውጤትም መረጃ የሚገኝ ሲሆን ወደ ውስጥም የሚገቡ የሁሉ መዝገቦችን ግብአቶችን ያመለክታል ማለት ነው። The register that receives the information from the output bus is selected by a decoder. መረጃው ከውጤት ባስ የሚቀበለው መመዝገቢያ በዲኮደር ነው። The decoder activates one of the register load inputs, thus providing a transfer path between the data and in the output bus and the inputs of the selected destination register. በዲኮደር ከመመዝገቢያ ሎድ ጋር የሚጭኑ ግብአቶችን አንዱን ያንቀሳቅሰዋል። በዚህም በውጤት ባሲ ውስጥ ያለው የመረጃ ውስጥ ግብአቶችን መካከል የሚተላለፉ የተመረጠ መድረሻ መመዝገብን ለማስተላለፊያ መንገድን ያሳያል ማለት ነው። The control unit that operates the CPU bus system directs the information flow through the register and arithmetic logical unit by selecting the various components in the system. የሲፒዩ ባስ ሲስተም የሚሰራው የቁጥጥር ክፍል መረጃውን ይመራል ማለት ነው። በውስጥም ያሉትን የተለያዩ ክፍሎችን በመምረጥ እና በመመዝገቢያ ውስጥ በሂሳባዊ አመንካዊ ክፍል በኩል ስርዓቱ ያከናውናል ማለት ነው። For example, to perform the operation ይሄንን የኦፕሬሽኑ የክወናው ለማከናወን ምንድነው የምናደርገው? There is R1, R2 plus R3. The control must provide a binary selection variables to the following selector inputs. ከነዚህ ሁለትዮሽ ምርጫ ተለዋዋጭን ለመስጠት የሚከተሉት የምራጭ ግብአቶችን አለ ማለት ነው። And then we have a multiplexer A selector, SELA, to place the content of register 2 into bus A. ይሄ ደግሞ የመልቲፕሌክሰር ኤ መራጩ ማን ነው? የአርቱን ይዘትን በባስ ውስጥ ለማስቀመጥን ይፈልጋል ማለት ነው። የባስ ኤን ማስቀመጥ። ከዛ multiplexer selector SELB to place the content of R3 into bus B. ይሄ ደግሞ multiplexer B ደግሞ ምንድነው የሚያደርገው? ይዘትን ወደ ባስ ውስጥ ለማስቀመጥ ባስ B ያስቀምጣል ማለት ነው። Arithmetic and logical operation of selector to provide an arithmetic add A plus B. ይሄንን ደግሞ የሂሳቡን መጨመር A ሲደመር B. Decoder destination selector to transfer the content of output bus into R1. የዲኮደር መድረሻ መራጭን ደግሞ የውጤት ባስን ይዘትን ወደ R1 ለማስተላለፍ ይችላል።
The 4 control selection variables are generated in the control unit and must be available at the beginning of a clock cycle. አራቱ የቁጥጥር ምርጫ ተለዋዋጮች በመቆጣጠሪያ ክፍልና በሰዓት ዑደት መጀመሪያ ላይ መገኘት አለበት. The data from the 2 source registers propagates through the gates and the multiplexers in the arithmetic logical unit to the output bus and into the inputs of the destination register, all during the clock cycle interval. ከሁለት ምንጭ መመዝገቢያ የተገኘው መረጃ ውስጥ በሮች በኩል መልቲፕሌክሰሮችን ይሰራጫሉ. እነዚህ መልቲፕሌክሰር እና በአሪትሜቲክ ሎጂካል ዩኒት ሂሳብና አመንካዊ ክፍል ወደ ውጤት ባስ እና ወደ መድረሻ መዝገብን ያስወስዳል ማለት ነው. ከሁሉም ሰዓት ዑደት መካከል ያላቸው ማለት ነው. Then when the next clock transition occurs, the binary information from the output is transferred into R1. ከዚያም የሚቀጥለው የሰዓት ሽግግር ሲከሰት የሁለትዮሽ መረጃ ከውጤት ባስ ወደ R1 ተላልፏል ማለት ነው. To achieve a fast response time, the arithmetic logical unit is constructed with high-speed circuits. ይህንን ደግሞ ፈጣን ምላሽ ጊዜ ለማግኘት በአሪትሜቲክ ሎጂካል ዩኒት ወይም ሂሳባዊ አመንካዊ ክፍል በከፍተኛ ፍጥነት ነው ወረዳ ሰርኪዩቶችን የተሰራው. The buses are implemented with multiplexers or 3-state gates. ባሶች የሚተገበረው በባለ ብዙ ክፍል ወይም በሶስት ግዛት በሮች ናቸው ማለት ነው. አሁን እዚህ ጋር እንደምትመለከቱ ጀነራል ሬጂስተር ኦርጋናይዜሽኖችን እነዚህ ከR1 እስከ R7 ክሎክ ናቸው የሰዓት ዑደት. እነዚህ ደግሞ የመልቲፕሌክሰር ሴሌክተር ናቸው. እነዚህ መልቲፕሌክሰር ናቸው. መልቲፕሌክሰር A እና መልቲፕሌክሰር B. በአሪትሜቲክ ሎጂካል ዩኒት የተያያዘ አንደኛ ነገር እዚህ ጋር እንደምትመለከቱ በእነዚህ በኢንፑት ሬጂስተር በመልቲፕሌክሰር A መልቲፕሌክሰር B ይሄ ደግሞ በዴስቲኔሽን ሬጂስተር እና በአሪትሜቲክ ኤንድ ሎጂክ ኦፕሬሽን ናቸው ማለት ነው. ምዕራፍ 2 አጠናቀናል. የመጨረሻ ደግሞ ምዕራፍ 3 እናጠናቀቃለን ማለት ነው. ይቀጥላል ማለት ነው. በሚቀጥለው ቸር ያቆየን.